Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no rov qab yog kuv dua. Hnub no kuv coj peb mus qhia ib tug tshuaj ntxiv na. Tus tshuaj ntawm no ces yog ib tug tshuaj uas nws zoo heev rau peb cov uas mob, yog li mob uas tsis taug tsis taug na, ces yam li cov uas pheej mob mob plab tej lossis mob li cas los kuj xij yom. Tsuas yog hais tias mob es tsis taug tsis taug xwb, pheej mob siv siv xwb, ces peb mus muab tus tshuaj no coj los thaub haus na. Tus tshuaj nyob ntawm no, tus ntawm no na. Tus tshuaj yog tus ntawm no. Tus no ces nws nyob raws tej hav iav xwb yom. Nyob pem tej roob ces nws yuav tsis muaj na. Nyob raws hav iav ntau xwb, tom qab teb qaum teb los nws yeej nyob raws hav iav xwb. Ces nws tus kav ces tuaj tuaj pos na. Tus kav ces nws tuaj tuaj pos zoo li no na. Tus kav tuaj tuaj pos li no. Ho daim nplooj ces nws ncau ceg ntau ntau li no na. Muaj ib txhia lawv yeej paub paub lawm tiam sis ib txhia ces lawv tsis tau paub li no ces kuv yuav los muab thaij zoo zoo kom peb cov tsis tau paub thiaj li paub na. Nws tuaj tuaj pos zoo li no, yeej chob tau yus tes to li thiab. Ces tus tshuaj no kev siv no ces no peb mus muab khawb yom. Cov nyob tim tej hav iav ces nws tus cag qab lawm, tab sis cov no ces lawv khawb ces lawv muab coj los no. Kev siv ces peb muab tus cag no na. Peb muab tus cag no coj los txhoov ib voj ib voj coj los ziab qhuav qhuav ces peb muab coj los chob haus xwb na. Tus no ces saib twb chob kuv tes no na, twb chob kuv tes no no to los ntshav li no na. Muaj ib txhia lawv paub paub lawm tiam sis muaj ib txhia lawv tsis tau paub thiab na. Ces kuv kev siv ces tsuas yog li kuv hais no xwb, muab hais ntau los kuj hais ntau dhau lawm, hais tsawg los kuj yog li no xwb os. Es yog tias leej twg coj mus siv, muaj txiaj muaj ntsig rau nej tus kheej lawm no, nej ho sau ntawv tuaj qhia rau kuv paub. Ho yog tus twg paub tias zoo li cas ntxiv lawm no los ho sib qhia tuaj kom sawv daws tau coj mus siv na. Zoo li no xwb, muaj pov heev li. Cov no twb yog hais tias maiv muab khawb coj los tso ntawm no lawm thiaj li ib nyuag yooj yim ua li no na. Yog cov uas maiv tsis tau muab khawb los no mas yus mus dawj mas nyuaj dawj tsawv thiab. Lub npe lawv hu qos laj zag no na. Kuv tsis paub tias lus Hmoob Dawb lawv hu li cas li. Kuv hais lus Hmoob Dawb tiam sis kuv tsis paub tias lus Hmoob Dawb lawv hais li cas li no. Zoo no xwb. Muab tsuav hauv no los ces nws thooj li qos xwb na. Nws yeej yog qos li. Es kuv tsuas los muab piav qhia thaij rau peb saib li no xwb. Es peb mam li sib ntsib dua lwm tus tshuaj ntxiv.